Dyma Llyfrgell Genedlaethol Cymru yn Aberystwyth. Mae yna nifer o bethau gwahanol yn cael eu casglu a'i cadw'n ddiogel yma. Yn ei plith, mae casgliadau o lyfrau, mapiau, lluniau, papurau newydd, ffilmiau ac hen lawysgrifau. Yn y fideo yma, byddwn yn bwrw golwg ar un llawysgrif benodol, Llyfr Gwyn Rhydderch. Dyma un o drysorau Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Mae'r llawysgrif yn cynnwys hen chwedlau Cymreig traddodiadol, storïau am gariad, dial, cenfigen a balchder a digonedd o swynion hudol. Amser maith yn ôl, bydde storiwyr yn teithio ar draws Cymru yn adrodd y chwedlau yma. Bydden nhw'n ymweld â llysoedd, plastau a chestyll i gyflwyno ei straeon epig. Cafodd rhain eu trosglwyddo ar lafar o genhedlaeth i genhedlaeth, ac ar hyd y canrifoedd daethant yn fwy anhygoel fyth. Rhywbryd tua'r flwyddyn 1350, fe wnaeth mynachod yn y bati ystrad fflir ger pont Rhydderch yng Ngheredigion, gofnodi casgliad o'r straeon yma mewn llyfr. Ganrifoedd yn ddiweddarach, daeth ystyriau yn enwog fel chwedlau'r Mabinogi. Mae'n rhaid eich bod wedi clywed am y Mabinogi. Beth am y cawr, bendigeidfran a'i chwaer Branwen? Hanes pwyll Pendefig Dyfed a Rhiannon, neu Gwydion y Dewin a Blodeuwedd y ferch gafodd ei chreu o flodau. Erbyn hyn mae'r straeon yn enwog ar draws Cymru a'r byd, ond fe gawson nhw eu cofnodi gyntaf yn y llawysgrif hon. Mae'r llawysgrif yn cael ei hadnabod fel Llyfr Gwyn Rhydderch, gan fod ei chloriau wedi ei rhwymo mewn lledr golau iawn, a'i bod wedi ei ysgrifennu ar gyfer gŵr cyfoethog o'r enw Rhydderch ap Ieuan Llwyd. Os na fyddai'r llawysgrif yma wedi goroesi, efallai na fyddwn erioed wedi clywed am chwedlau'r Mabinogi. Mae'n anhygoel sut roedd y mynachod yn medru ysgrifennu mor daclus a chyson, dudalen ar ôl tudalen. Ond fod yr ysgrifen yn gywrain, mae'n anodd i ni ddarllen a deall y storiau heddiw, gan ei bod wedi ysgrifennu mewn Cymraeg yr Oesoedd Canol. Mae'r iaith Gymraeg wedi newid dipyn ers hynny, felly nid yw llawer o'r geiriau'n gyfarwydd i ni, ond rydyn ni'n dal i fedru adnabod ambell air. Llyfr Gwyn Rhydderch yw un o eitemau hanesyddol pwysicaf Cymru, ac mae'n cael ei gadw'n ddiogel yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru.